Sledna roža po motivu Bertolda Brechta. 7 rožov na makach. Pasmie żywienia. 6 som już odtargnul. Keins tak już kania. Jadna jo mi wystawa. Aby dalej kwitwa. Wopenka tak ugledają, ako pšugi svitva. 6 raz som ju volal. Nie jo slyšala. Ak som znova volal, přišla jo a štapila. Město Jačo nie básni. Po Johannu Wolfgangu von Goethe. Lec su ju šikne ricky spožrite. Kennst se sami na morja gledachu? Lec nas naletne juskanie raz trafija. Hinak mile zaduše. Všake som se umyslil. Nažija se pera. Zase pomože to poglednenie slidk. Ach, by ja mogał jeszcze raz. Na spił tych wieczor słuchasz. Kęś zjadnoszył se znasz we wuszynie. Ach jo, tam zelenie se te sztuki. Żyweje, niedosegnione gluki. Ktoś swoje wice przece zawiera. Ktoś swojego dycha mocy broi. Ktoś se rusza wobija, a se tuży żen woty dnia. Ten se ze śmieszu zmaka. Ktoś ale wo córki roży, a z rysiu w guścinkach broży. Ten se z Bogom maka. Pistark k pisaniu. Po Günther Grassu. Dopomniesza. Lažice na spodku mojeg żywienia. Oko pitno jone miasto Veneta. Przy pyzlaszkich żwałach a bycznym niebiu. Menim by jo opoznał. Jasność wydy wszak mi woptorio. Widzisz swój janowistny światłorodnia. Zachopiłem dopomniesza napisać. Ale ach, dopomnie się jano. Jeszcze fałszowane przez wspomniesze. Zawostanki, zbytki, kęsu nieużywania dla przez lata spleśnieli. Jego patina caka na wote krzyży. Nejże woto, coż ben pišu, że Janosz woto kak to pišu, aby piesniarstwo rum a cas przeskoczyło. Ulet moich ideów położył nowe. Kęż se naslідku kletaniu przywocują. Duce domoj. Domoj, měsíco. Šaška ze mnou šepoco. Stary dom ten już caka, aby żoja otamknął. Kszac po kszacu lepeżo. Cuzbu dasz cartwolio. Dasz se pyram, kake ksiesie. Wandrarja sledne domabysze. Ta szaszka jo. Na kotreż najdu tu dobrą myśl domacnu. Niaso mi przez szykne gyry. Mi już zdrowie boskie dwyry. Tok pusza, jo szak bejny kus. Slisz ako sowa zależy. Šmicka se z bliższych krycko. A kurjawa, żo przez luki. Co jo to było? Nie widzisz go? Budnik ma werbo ako ryczku. Mam ja nen czach? Nikola, nie. Ja na szpiczku.
Niencom pod starymi dubami. Tam se tak čašne kjal chobi. Dub bubaka, že odchyší, a ten mnie wiedzcie zadají. Już zwergliju se moje puše. Odsakam sledne wokognuše. Naraz se lampa zasvěší. Čaše dwo szyknych uchyší. Domoj, měsíco. Kšac po kšace lepežo. Kaž se pyram, kake ksieše. Wandraria sledne doma byše.